Halo, Assalamualaikum. Kali ini saya ingin berkongsi cerita bagaimana saya membuat kompos sendiri di rumah. Dalam pembuatan kompos tentunya kita pertama sekali harus ada kompos bin. Anda boleh beli sendiri kompos bin yang telah siap di pasaran ataupun DIY seperti saya buat ini menggunakan tong sampah yang kita beli di kedai-kedai biasa. Kemudian kita lubangkan bahagian bawahnya dan bahagian tepi untuk mengeluarkan air ataupun lembapan. Ini adalah contoh-contoh bahan-bahan yang kita gunakan untuk membuat kompos. Yang utama adalah bahan-bahan organik sisa buangan sampah dapur, kemudian kertas-kertas terpakai ataupun pamphlet-pamphlet iklan. Kemudian ada juga daun-daun kering sebagai brown material, ada tanah. Dan ini salah satu bahan yang saya beli daripada kedai-kedai nursery berhampiran, yaitu Baba Compost Maker. Compost Maker ini mengandungi mikrob yang berfungsi dalam mempercepat pengomposan bahan organik, menyerap air, mengekalkan lembaban, serta menekan bau tidak sedap selama proses pereputan. Dan juga ada ampas kopi. Bahan-bahan sampah dapur atau sisa sayuran, sisa buah, roti, kulit telur, jeli, daun-daun hijau, ataupun sisa buangan rumput ini kita sebut sebagai green material. Sementara daun kering, kertas, tanah, ampas kopi adalah brown material. Seperti yang saya tunjuk di dalam video ini, saya membuat kompos dengan cara berselang-seli atau berlapis-lapis antara green material kemudian dilapisi oleh brown material. Begitu prosesnya berulang-ulang sehinggalah kompos bin ini penuh. Bahan-bahan yang saya gunakan ini hanyalah contoh sebagian kecil green material ataupun brown material yang boleh kita temui di sekitar rumah kita dan kita gunakan untuk pembuatan kompos di rumah. Kedua jenis bahan tersebut sangat penting dalam pembuatan kompos kerana jika hanya menggunakan green material saja, kompos yang terhasil akan sangat basah dan juga menghasilkan bau busuk ketika prosesnya. Selain baunya mengganggu, bau ini juga boleh menarik haiwan-haiwan perosak seperti tikus ke area tempat pembuatan kompos ini. Tanah kompos maker yang saya gunakan tadi juga tidak wajib untuk digunakan. Ianya tidak mengapa kalau kita tidak menggunakan kompos maker tersebut. Selain cara yang saya contohkan ini, tanah kompos maker juga boleh digunakan dalam pembuatan kompos menggunakan kompos bin yang ada pilih air semacam dispenser water. Contoh gambar akan saya sertakan di dalam video ini. Caranya pula sama seperti yang saya contohkan seperti ini. Ianya green material dan kompos maker disusun berlapis-lapis di dalam kompos bin sehingga di bahagian bawah akan mengeluarkan cecair baja yang kita boleh keluarkan dan kemudian kita gunakan sebagai baja cecair yang merupakan hasil sampingan daripada pembuatan kompos. Nisbah antara green material dan brown material pula adalah 1:2. Maknanya setiap satu bahagian bahan sampah dapur maka diperlukan 2 bahagian bahan brown material. Ada pelbagai cara lain untuk membuat kompos. Anda boleh pilih mengikut kesesuaian kebun dan tempat tinggal sendiri. Cara yang saya contohkan hanyalah salah satu saja dan ini kaedah yang saya gunakan. Setelah penuh, tong sampah ini perlu ditutup dan sesekali dibuka atau didedahkan kepada cahaya dan diberi siraman sekali-sekala sahaja. Salah satu kebaikan menggunakan tong kompos bertutup adalah jika musim hujan, kita boleh tutup sehingga bahan kompos tidak menakung air berlebihan. Itu saja cerita saya tentang cara pembuatan kompos mengikut versi saya. Semoga ianya bermanfaat untuk Anda dan selamat mencuba.